Lutino Kwan Mauchero Kachung Pi Acoli Yop Pyem Ngwec Madiep Melov Uganda Mautimeki Ikabale Municipality Utero Dugupajo Mapping Beruni Yala Konke Jologi Ke Bokolweru Ebo Malamal Ikar Magero Donyo Igulu City Luturo Enekono Makiyarogi Ki Gen Fonja Mapat Mati Inabachuli Gen Gucher Kachung Pikara Yop Meturo Ene Makilaro Idero Banyan Pemwara Ene Maubir Katime Iken But Lobo Mapat Mati Inabu Uganda Kulu. Acoli Oloyo Pyem turu Ngwec ki mapti mia dek ki piario wia biro kulu dok bene gena Lutino ke kobo pa wobe pa nyira ki dong bene ke kobo mebiru tera ilo Uganda kulu weko gen guloyo ke kobo dek kulu madon kadong bene gain fonya rio pati gulu city ma ena ye St. Joseph College le yibi gen ki secret at SS gulu ki miyo gibene ke kobo piene Lutino Kwan ma a ki gain fonya man ena ye guno mapti maduong loyo pe konya chuli wek gobet machalo na loyo Anya ko Jimmy Mando Donkara mala wu maja chulu keru gene koma metele wi athletics team mechara katugu Ngwec ball game 2 ikabale angione an iya yom lutuane katara momina atio ne chika masisa uchike wai waduki kobo endo no wangi ni waduki kobo chele kan kumerkan waduki kobo beach man beru tik matek malo teno tiu teno Ngwec mi awura anatika foil wak mi achuli weng omi chwak kilu tugo wa merchani tikitin mogoma wa mero wa kon kilu tugo utini uti mutime awura dada ko bere yo me gam trophy me gwa me gam wa chero gi tunya chele ka bete pa mo bere ba wa chero wa totre yo bere gi tunya chele Pechet ka wula yube o tiyo pechet gen gen the school ma don wuto ma pena ke don wadi overall trophy be wadi Acoli obiru namba chel e Uganda ki makchi mia dek piara ribia biyero West Nile olubu kogi namba rio ki makchi mia chel piara bichel bia bugwen Busoga obiru e namba dek Tesu obiru namba ngwen ki Lao obiru e namba beach Luturo mabeju kono ki yaro ki bene mecharo kachung pi le Uganda i Pyem Madiep me East Africa matika bino ila Rwanda idwe maboro i mwaraman dong luturo maki yaro gini kono gen gubu dokchen karipe kachel ki luturo mo kena mabuchar kachung pi Uganda kon gena babirka yopeki kapchorwa P1 TV ni Alexander Okidi